Moj pas i ja, poput dugogodišnjih bračnih partnera, odviše sviklih jedno na drugo. Na momente se ne volimo. Iako negdje u dnu duše znamo da je naša uzajamna naklonost neporemetiva i vječna, mi se ipak, kao stranci, jedno drugome sklanjamo s puta, skrivajući pogled da nam se u očima ne primijeti sitna, navuzita zasićenost međusobno animalno ovisnih stvorenja. Te se sporadične, egocentrične avanture naših povremenih samotničkih potreba u zajedničku životu u kojem jedno kao da napola spava lunatičnim snom ozlojeđena lava, a drugo na javi zaneseno snatri, događaju poput kiša, poškrope nas i tako osvježene i umivene nenadano posvema zaborave.